Gɔaa, kɛ tam ɛmɛ, la min ba live kɛ jɛn täämɛ. Ɛ kui̱ nyaŋ dan te rɛy wec kä Gambela. Ci mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk. Ŋäc kɔn kɛn gaat kɔn la kɛn wä rɛy yiër kä Baro. Mi cikɛ wä la kɛn wiak kuak, mi cikɛ thuɔk kä ŋa̱r kurä kä. Mɛn ci tuɔɔk, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö mi ci wä kɛ thiaŋ ɔ, and then cɛ cu ben lo̱c cɛ rɔɔd yɔɔ yiër. Ɛn yiër kiɛ thuɔk yiër guamɛ, ɛ ŋa̱t ti thin ɔnɛ, mi cɔali Liɛt. Liɛt ɛ pek kɛ tɛl naath. Ɛn guɔmɔ, ci nyaŋ rɔɔdɛ cu yɔrɛ. Min ci nyaŋ rɔɔdɛ yɔrɛ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci nyaŋ ɛ kɛp. Jɛn guɔmɔ cɛ cu wak, cu nɛy diaal kɔn tin te thok yiër, cu na cu puɔt rɛy Liɛt kä. Ɛn puɔt in a puɔt kɛ jɛ, kan lɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee mi nanɛ ci tuɔɔk kä gat, dɔ̱ŋ dee go̱r ɣöö ba go̱r ɣöö tɔ ba luäk, cu na cu puɔt ni diaal. Mi ci na puɔt ɔ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci nyaŋ, cɛ dho̱l, cɛ naŋ. Ɛn buɔy tɔɔt mɔ kiɛ gat Nuɛr mi tɔɔt mɔ, gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gat mi ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ, ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ gɔ̱r tëë kä class wɛɛr ɔ. Mɛn ci tuɔɔk kä jɛ, ɛ just luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi thil ram dee tɛth kä mi naan ci tuɔɔk nɔ ba dee. Nyaŋ Gambɛl cɛ ni di ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath. Ca go̱r kɛ 2 days. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn buɔy kɛ go̱r kɛ dɔ̱ŋ dee puɔ̱nydɛ dee jek. Pan kä jɛ kɛ pan. Kua puɔ̱nydɛ kua lo̱ jek ni kɛ thiaŋ, jek pan kɛ thiaŋ. Jɛn cua cu tɔ̱ thiaŋ. Ɛn mɔ mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ lin tin kɔn te Gambɛla ɣöö cam kɛ naŋ. Kuɔlɛ la ɣöö mi thilɛ nɛy ti mɔ dee jɛ go̱r ɣöö to kɛn nyaŋ tɔ dee kä go̱r ko̱ diɛw jɛ te nɛy ti kɔn tin la ji̱ wildlife diɛw tekɛ thi̱n kɛ nɛy ti kɔn tin la ley tɔ la ka go̱r kɛ. Kiɛ dee kä tuɔm ko̱ bi ka dɔr man ci kɛn a dee cam dee ci kɛn dee lɛ la active lɔŋ kɛ mi̱eth ko̱ tämɛ cam kɛn puɔ̱ny naath. So mi cam kɛn puɔ̱ny naath dee kä kulɛ woc di kɛn dee ci kɛ tuɔm. Go̱rɛ kɛl mi di̱i̱t mi dee kumɛ bä ɛn kumɛ ti rɛy wi̱c kä Gambɛla kiɛ rɛy wi̱c kä Ethiopia. Derɛ go̱rɛ to derɛ jɛ woc. Kiɛ derɛ lath lɛt mi ci kɛn kɔn tämɛ ni di ŋuan lɔŋ ca yiëëkiɛn ca bath kɛ duɔ̱m mi di̱i̱t mi ci wä jɛ. Ci nyaŋ mɛ, cɛ na tok ɛlɔŋ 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 ɛlɔŋ. Ci rɛ kɛ gua̱th ëëdan ŋäc kɔn ni ci wä cɛ tekɛ thɔl ɛn kɛ ta̱a̱ mëëdan. Ɛ mëë ca guic ɛ Nuɛri ɣöö to thɔl ti bikɛ na cam ɛlɔ̱ŋ. Cua kä go̱r mɛn rit tëë kɔn tëë ti thi̱n ɛn rɛy New Land wä kui̱c mi cua kä däk kɛn diaal. Ca kä go̱r kɛ kɛn ti cua train ni la da̱k ni rɛl mi tëë kɛ thɔl mi tɔt ya jek ba näk. Ko cɛ tuɔk ɣöö ca ko̱r kɛ na näk kɛ na kä thilɛ, bi na kula kuak di mi den a rin ti so ca rik di so ci nyaŋ de mi cɛ kɛn ma de wä. Ɛn gua ti kɔn thin kɔn dial ɛ very important mi nana tuɔk na mɔnɔ.